Alright, let's start. This is number 1, a physical manifestation of tsunami. And what you can see on the photograph I took behind, it's actually a power plant boat that went through the city of Banda, Aceh during the tsunami. So you had that boat in the port and it went through the houses and everything, destroying quite a lot of the suburbs there. So if we move first to what I call the world of tsunami, meaning that we have tsunami almost all over the world. And when you map those against the tectonic plate limits, you can see that tsunamis occur mostly at the boundary of those tectonic plates. Unfortunately, in Japan, a lot of the tsunami that occur on the Ring of Fire, and Japan is part of it. So the Ring of Fire is that bit here that extends right there. And it says what it says. It's a ring for one reason, that's the shape, and of fire, it's the fire of the volcano, the fire of the earth. So when you look at the map of tsunamis on the right here, you have all the tsunamis on this. You can see that you have a lot actually in Europe as well, on that map, on the Mediterranean Sea. And you have the tsunami with the local effect. So the tsunami started somewhere on the Ring of Fire and had effect on the cities and the places, countries that are located nearby. But you have also what we call tele-tsunami. So tele-tsunami are tsunami that have occurred, let's say, on that side of the world and have sent tsunami on the other side of the world. There is a famous example which is 2.1 million years ago. So you have right there at the south of South America a tsunami that is triggered by a meteorite that enters into the sea. It's called the El Tanin. And the El Tanin tsunami was generated around that time, 2.1 million years ago, crossed the ocean and reached Japan. In New Zealand here, the tsunami deposits are about 200-300 meters high in the river. So the wave must have been just huge. And the other element I wanted to emphasize, which is sometimes kind of a misconception, we don't have the 2011 tsunami on this list here. And that misconception is the idea that tsunami do not occur so often. Well, actually they do. When you look at the list here, they are regularly occurring almost every couple of years. And if you add the 2011 tsunami right there, you can see that every couple of years you have actually a major tsunami. That takes quite a lot of lives. The tsunami I'm going to talk to you about today is a 2004 Banda Aceh tsunami that killed at least 200,000. Here they say that it includes earthquake casualties. Actually, the earthquake didn't kill so many people for some reason we're going to see later. So let's move now to the impact of the tsunami. So we're in Banda Aceh here. It's in North Sumatra in Indonesia. So if I go to the map, we are right at the top over there. And this is Banda Aceh, one of the islands before the tsunami. And you might have seen those images before. And this is after. So before, after. And what has happened here is that part of the island here was made of sand, and the sand was eroded with the vegetation and whatever was on top of the buildings there. In other area, more inland, you can see here the dwellings, city dwellings. You can have some hatake in that part, and on that part here they do tambo. Or they also have a shrimp basin for seafood. エビのベースもここにはありますよね。で、これを使ってる部分も昔に川があったの場所ですね。
And this is after the tsunami. So you can see again important part of erosion in the land, and the city also impacted quite badly in Banda Aceh. So what happened there? So we have a major earthquake to the north of Banda Aceh. And what is really interesting is that those structures here, those buildings, they are still standing after the earthquake when they are made of bricks. ここの面白いところがね、実はなんか地震が大きかったとしても、こちらの建物2つの写真を撮ったんですけれども、この写真を見ると、建物まだなんか崩れてないんだけど、この建物はね、レンガとちょっとだけコンクリのフレームがあるんだから、普通にはぺちゃんこになるはずなんですけれども、ここはね、面白いことが、面白いって言わない方がいいんですけれども、特別なことが起きた。で、普通の授業だったら、あなたたちに聞いてで考えさせるんですけれども、ビデオの後ろに考えてももうなんか待つしかないから、ちょっと答えを出しますんですけれども、ここの津波が起こした地震がね、8.9 とかマグニチュード9というのものですけれども、実はその地震の波がね、すごく緩かったじゃなくて深かった。だから波が深かったんですけれども、津波じゃねえ、地震の話するね。波が深かったんですけれども、すっごくゆっくり動いてた。で、向こうのビデオを見ると、この建物自体がね、ガタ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 で動いたじゃなくて、すごくゆっくりもう波の上に乗って下がって乗って下がって、だから地震が強かったと大きかったんですけれども、その動き方が実は意外と滑らかだった、海の上に乗ってるみたいだったので、で、他の人たちが亡くなってない方がもう酔いそうな感じの波だったで、海の方にいると同じな感じで。で、今回は実は地震より津波がひどかったで、地震はそんなに影響が強くではなかったですね。So, the tsunami itself. この津波に興味を持っている方がいれば、私の研究チームが書いた論文がこちらに Pure and Applied Geophysics とこちらの Geomorphology にもあるので、それを読んでもいいと思います。すべて英語だから簡単ではありません。3つがね、Pure and Applied Geophysics, Geomorphology and Geomorphology。で、この話の内容、この論文の中に何の話するとこちらの内容の話なんですけれども、この地図を見て、で、津波の影響が見れる。So you have in red here, total devastation. So nothing is standing. And you have then in different colors here, lower part of the inundation. And in pink, light pink here is just water inundation without much destruction actually. So when you look at it, you have from the shore just right there, this is 5 kilometers, so you almost have 10 kilometers inland of progression. そう、ここは津波はだいたい10キロぐらいなんかもう海から離れたの場所でも水害を起こしたんで、だいたい考えたら、なんか2011年日本に起きたの津波と似たようなものだと思います。で、こちらの部分の赤い部分がもうほとんど全ては侵食されたっていうより、あったものがもう全てなくなった、家も建物もぺたんこになったところですね。で、ここの大変なところが、ここにはロックナーというの場所なんですけど、あそこによく仕事してたんですけど、津波がね、ここから来て、で、上から来たところで、後で曲がって、後ろの方に来ました。で、その問題で、ここの人たちが逆だったかな、ここから最初に来たかな。どっちかで、西からと北から津波が来たので、逃げてた人たちが間にここに道路があるから、もう逃げようとして、もうこの緑の部分が山があるからね、逃げにくいんですけれども、逃げようとしてた、もう後ろから前からも津波が来てて、で、亡くなった方がめちゃめちゃ多かったんです、そのせいで。で、この地形の大きな特徴なことは、それはすごく悲しかったんですけれども、この山に逃げた人たちがずっとあそこに入ってたんですけれども、周りにね、地盤が低いと、地震の影響で地盤が下がったから、もう水が全然2週間でも下がらなかった1メーター以上の水がもうそこにあったから、もう皆さんが
逃げることができなかった。だから山に入った後は、もう山にずっといたで、あそこで津波で亡くなった方だけじゃなくて、実は水がないから、食べ物がないから亡くなった方も多いの問題ですね。その話詳しくするともう長くなるんだけど、その話しないんですけど、これ色がある。で、津波の影響を見たところで、どうやって見るか、一つのやり方が、堆積物を読むですね。で、堆積物が水と一緒に来てるで、水のエネルギーとかいろいろに、感覚って言ったらおかしい。水のスピードとか、水の方向とかによると、堆積物の形自体とかどうやって止まるとかもいろいろが変わるので、それを研究してて、で、実は波の数とかいろいろ勉強しましたですね。で、もうちょっとそれに興味があったら、こちらのマリンジェロジーで書いた論文を見ててください。So one of the important impact has been the sediment movement, but also water and well pollution. So that's what I call the short-term impact, because the water, groundwater, get recycled and things actually settle back to normal. The sand deposition, sand dune are also recreation, but those are also short-term impact. じゃあ短い間の影響だと考えてて、なんか地下水が変わったですよね。で、地下水と堆積物の場所とか、ここには砂丘の場所が変わっていくのは、ここの壁が、家があったところで、実はその家があったところで、また砂丘が作り始める。で、その理由が津波が砂とか、もともとの砂丘の砂を運んで、他の場所に運んできてで堆積させたので、その理由で、もともとあった砂丘で砂丘がもう一回戻るではなくて、もう最初はちょっと別のところで砂丘ができたみたいですね。こちらのwell pollution ね、移動の問題なんですけれども、その移動の水がね、津波が来る前に移動の水がすごく下がったとお話聞いた。で、その理由が地下水と水面がつながってるんですね。だから水面が津波の前になんか下がるですね。で、下がったところで地下水を吸ったみたいな感じになっています。そのプレッシャーがなくなるからね。で、その後津波が来るときに、地下水と水面のプレッシャーと圧力がまた上がるから、実は井戸から水が上がってきて、で、ローカルの人たちが、向こうの土がもう赤い色ですね、鉄が多いので、もう血の色に出てきて、もう神様の影響で、もう完全に英語ではパニッシュメントと考えてたから、もう大変そうだったですよね。みんなは怖がってきてた。で、もうちょっと長い影響で考えると、数年と10年間ぐらいなんか元に戻るとか、元に戻らないんですけど、戻れる、何かの環境が、似た環境が戻れてるために、一つはなんかその crop and forestry。そう、ここには木がもうなくなったですよね。で、こちらの部分が、津波の影響でここのベロみたいな形になってるんですけれども、これはすべてもなんていうの、破壊というよりも壊れられたんですよね。で、この周りの木がなんかまだ立ってるんですけど、その死んだ理由が、さあ何人だね、死んだ理由が。その写真が1年間後かなで撮ったんだかな。じゃあ答えを教えます。うざいでしょ。その答えが、こちらの木が塩で死んじゃったですね。And here are like longer term. So, これは津波前、津波後。で、ここに何が出てくるのは、ビッチロックというのはこの石ですね。だからすべてこちらの堆積物とか砂がすべてなくなった。So you have actually all the sand which is disappearing from the shore, and you have the appearance of the beach rock. Before we get sediment back in there without human intervention, will take a long time.When you look at that map here, this is Lompuk, south of Banda, Aceh, the image I was showing you at the start. So let me go back to this. This is in this area, this is Lokna Bay, and Lompuk is the small village in this area. And this is the moss that survived, and you can see that moss there. You can see the sediment here that also have been eroded. So the tsunami
came this way, then the water that was there then went back, and while going back it creates what it's called a backwash, and the backwash actually eroded some of the sand. They are creating those features. Another impact, which is the long-term impact this time, is also sediment redisposition. So you can see the distribution here of the sediment. The river used to go straight to the sea, and the sediment was distributed there, so that now the river has to flow out. And while flowing out here, you can see that it's also invading that lane there. So you have actually important modification of the estuarine systems. Another long-term impact is on the sango. So this is sango, this is coral reef. And this is not due to the tsunami, actually, it's the earthquake. That part here that used to be underwater is now brought up with the earthquake about 1 meter and bringing it to dry land. ここのサンゴは実は左の写真がここの部分はね、それは津波の影響ではなく、それは地震の影響で、このサンゴがもともと海の中の1メーターぐらいの深さであったんですけれども、1メーター以上で地震の影響で地盤が上がったので、それでなくなるんですけれども、また地震じゃなくて津波の影響を考えると、こちらのサンゴの部分が実は結構軽いね、石より。だからそのサンゴを侵食されて、で、津波の波が陸まで運んできた。こんな感じの大きいブロックがめちゃめちゃ多かったですね。So this is one part of the coral reef that was eroded from the coral reef and brought up to the shore by the tsunami. Now, there are environmental impacts, but you also have people impact, and I'm going to talk to you about it in a second. So let's take a break, and you will start the next video with number 2 with this one.